Hello, sathi khan. Aru aji bi ekta video loi kena ase, moikhan etiya jungle te chimti lobole ahi kena ase, chimti lobo koi kena. To sabi, continue sai dibi chimti ki. Aji moikhan jungle te chimti bisaribole ahi kena ase, sabi. Upai nai, chimti lo ase aji to. Mitha para kamra ase de, chimti para to. Sabi de, moikhan etiya etu chimti lobole ase. Wah, chimti para bi thik para kamra ase de. Oh, wow, wow. Kamra ase de. Oh, yeah. Bon kuri dibi na jo. Oi, bhal para kamrishe. Aji chimti loi kena aha duita ase. Chimti bacha khan tu bhitor te thakibo, etu khan dama khan ase. Etia sabo kura ase. Ena sabo kure chimti moi dekhai dibo. Khan chutu chutu bacha khan ase. Ata lama khan ase. Ena phikabo. Etu chimti ama khan chutu chutu khan ase de. Aji chimti lobole ja toh sabi, eman paise. Hi. Aya, eman dukh pa loise de chimti toh. Thik para kamri kamri kena. Sabi. Please, apni khan bi etu khai koile toh, yate comment section te koi dibi, kun khan etu chimti khai, sabi. Aji samji tu etu banai kena khabole ase. Kun khan etu video notun sai ase, moi la video, please, khushi paise koile toh subscribe kuribi aro like kuribi koi kena request kuri ase no. Aro next video te log kuribo no, sob manu, bye bye.